Wa rhie igho vbe rre mẹ wa. 45, Sakpobaro, Jeremiah to five. Mẹ vbe. Only let's go inside, they want to go. Baba, ne imẹ khian vbe ugbo. Baba, ne imẹ khian vbe ugbo. Baba, ọ kẹ mwẹ ya tie baba nẹ. Ọmwa na ya na take. Baba, ne imẹ khian vbe ugbo. Eh, now. Eh, now, ugbo jeri. Baba, wẹ ne imẹ gie Sakpobaro every time. Let's go to farm. A gia ru miẹn mwẹ. Ne I mu egbe ugbo. Ẹro ni carry egbe. Ọkọ yan kpẹ. Now listen. Kakabọ kie ho wa du tavbe họvbe. Vbe ma ti gbe ebo miẹn okọ ni. Vbene I rre na, ọ khẹke ne uwẹ wu. Ne imẹ miẹn na continue. Rhunmwuda, wẹ tama imẹ sẹrriọ wẹ 30 years erha uwẹ ya wu. Wẹ gberra 60 rre. 30 years erha uwẹ ya wu. Wa bu mua. Baba, u ma na wu. U ma na wu, ẹkhin a ma ke ma fi 5 days. Ọ ma sẹ mi a rrie owa na wu ku. Wẹ wu. Can't you die? Okay, ọna yu wẹ ke bo a dee. You know, yes, u ye vbe rrie owa na wu ku. Ọ ma sẹ wẹ a wa. Since ma ti gbe ebo miẹn okọ, I gbuẹ, I rrie owa na wu ku. Jeremiah, wa gbe wọn. U mu egbe ugbo, Jeremiah, u sẹ wu a wu, you wa mu sẹ. Baba, mi wa mu egbe ugbo.